Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗ Ардалион Иванович Егоров. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Кӑҫал хӗл маларах ларчӗ темелле, ноябрь уйӑхӗнчех сивӗтрӗ. Юханшывсем те ҫӳхе пӑрпа витӗнчӗҫ, ҫавӑнпа каллех хӑрушлӑх тухса тӑрать. Мӗнле лару-тӑру ку енӗпе? Пӑр айне тӗслӗхсем пулман-и кӑҫал? Ҫапла, кашни кӗркуннех пӑр ларнӑ вӑхӑтра инкексем шыв ҫинче пулса тухаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче тӗслӗхрен пӗлтӗр илес пулсассӑн кунта тӗслӗхсем икӗ хутчен пулнӑччӗ, икӗ инкек. Паянхи куна октябрь, ноябрь уйӑхӗнче Чӑваш Республикинче пӑр айне анса каякансем, шыва путнисем тӗслӗхсем пулман-ха. Ку пире хӗпӗртеттерет паллах. Анчах та пӗтӗмӗшле илсессӗн 2016 ҫулта шывсем ҫинче ҫуркунне, ҫулла уйрӑмах ӗнтӗ 42 инкек пулнӑ. Ҫав 42 инкекре 41 ҫын путса вилнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, 15 ҫулхипе танлаштарсан кӑштах сахалтарах, анчах та вӑл ҫавах унта ҫын пурнӑҫӗсем татӑлнӑ. Ҫак инкексем вӗсем ытларах ӗнтӗ хӗллехи вӑхӑтра эп калатӑп, пулӑҫсемпе пулаҫҫӗ пулӗ. Вӗсем пул тытма каяҫҫӗ пӗр ларнӑ ларманах. Вӗсене мӗнле те пулсан явап тыттарма пулать-и? Паянхи куна, паллах, унашкал ун пек саккунсем ҫуккӑ. Анчах та эпир калатпӑр ӗнтӗ, профилактика субъекчӗсем тетпӗр. Ҫав шутра пирӗн шыравпа хатару служби сотрудникӗсем, комитет сотрудникӗсем, тип управлени сотрудникӗсем, район администрацийӗнче ӗҫлекен ҫынсем тата ыттисем те ун пек профилактика субъектсем тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавсем пурте вӑл енӗпе ӗҫлетпӗр. Паянхи куна эпир правительство комиссийӗ туса ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Ун решенине ярса патӑмӑр хуласене, районсене. Унта йӗркелӗпех ҫырса панӑ ӗнтӗ, мӗнле мерӑсем йышӑнмалла пӑр ҫинче инкексем ан пултӑр тесе. Пӗрремӗшӗ, паллах, эсир тӗрӗс каларӑр кунта, пулӑҫӑсем пирки. Пулӑҫӑсем, паллах, ҫӳхе пӑр ҫине кӗрсе кайса ун пек путса вилнӗ тӗслӗхсем пӗлтӗр те пулнӑ. Кӑҫал ун пек инкек пулман-ха телей, ку пирӗншӗн лайӑх ӗнтӗ. Шкул ачисем тата пӗчӗк ачисем путса вилнисем тӗслӗхсем те пулнӑ. Эпир питӗ вӑйлӑ ӗҫлетпӗр ӗнтӗ шкулсемпе, шкул организацисемпе тата пуринпе те ача-пӑчасене аслисемсӗр, пысӑккисемсӗр, ашшӗ-амӑшсемсӗр шыв патне пӑр хӗррине кӑларса ярас мар пирки. Ҫак ӗҫ, паллах, хӑйӗн кӑтартать ӗнтӗ хӑй ҫак ӗҫленине, пирӗн ӗҫленине. Ҫӑлавҫӑсем ҫак юханшыв хӗррисенче те рейдсем ирттереҫҫӗ, пулӑҫсемпе тӗл пулаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те час-час хутшӑнать ҫак рейдсене. Ҫакӑ ҫакӑн уссине куратӑр-и, туятӑр-и? Паллах, паллах усси пур. Эпир, тӗслӗхрен каласассӑн, юлашки 5-6 ҫул хушшинче шыв ҫинче пӑтӑрмахсем, инкексем пуласси тата унта путса вилесси тӗслӗхсем сахаллансах пыраҫҫӗ вӗсем. Пулнӑ 70-80 ҫын таран. Тӗслӗхрен хӑш-пӗр ҫулсенче илсессӗн, уйрӑмах 2010-мӗш ҫулта, паллах, унта айӑпӗ те пулнӑ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен шӑрӑх ҫул пулнӑ вӑл, астӑватӑр пуль. Вот паянхи куна эп сире каларӑм халь, паян 41 ҫын путнӑ вӑл, паллах, вӑл та нумай. Анчах та вот ҫак профилактика ӗҫне туса пирни хӑйӗн хӑйне кӑтартать вӑл. Ҫак ҫынсемпе тӗл пулсассӑн вӗсем мӗн калаҫҫӗ? Ҫак памяткӑсене параҫҫӗ вӗсене? Ҫапла памяткӑсене эпир унта анчах мар, памяткӑсене салататпӑр шкулсенче, организацисенче тата ытти ҫӗрте те, радиопа, телевиденипе тата хаҫатсенче те ҫакӑн пек статьясем ҫыратпӑр. Паллах, вӑл ҫын пулать, пӗлет, асӑрхануллӑ пулма тӑрӑшать. Ҫак асӑрхануллӑ пулни, паллах, усси пурах. Хӗллехи вӑхӑтра час-часах пулать тата машинпа та пӑр ҫине тухни. Ҫапла ун пек тӗслӗхсем Чӑваш Республикинче пулнӑ, нумай мар, анчах пулнӑ. Пӗр ҫул УАЗик автомашина пулнӑ ҫавӑн пек анса кайнӑ унта икӗ ҫын путса вилнӗччӗ, иккӗшӗ ҫӑлӑннӑ вӗсем хӑйсемех. Паллах, шыравпа хӑтару сотрудникӗсем тепӗр ҫур сехетрен пырсассӑн та, 10 минутран пырсан та, паллах, никама та унта ҫӑлаймастӑн. Мӗншӗн тесен икӗ-виҫӗ минут хушшинче вӑл ӗҫе туса пӗтермелле. Ҫавӑн пирки те вӗсемех эпир асӑрхаттаратпӑр. Пӗр ҫӳхе чухне, пӗр ҫӳхе мар чухне те, паллах, автомашинсемпе пӑр ҫине уйрӑмах пирӗн пысӑк кунта юханшывсем пур. Атӑл, Сӑр, ҫав машин, тӗслӗхрен, пӗлтӗр пулать ӗнтӗ, 31 декабрӗнче вырӑсла каласан Сурский зори база отдыха тет пур-ха ӗнтӗ Етӗрне районӗнче. Ҫавӑнта ҫӑмӑл машинпа ярӑнма тухса кайнӑ та, ҫавӑнта. Машини те путнӑ, ҫынни те путса вилнӗ. Вот ҫак пек тӗслӗхсем пулкалаҫҫӗ. Халь шутласассӑн хӗлӗсем те пирӗн питӗ шартлама сивӗсем пулмаҫҫӗ, ҫавӑнпа пӑрӗ ун пек тарӑнах та шӑнмасть ҫапла, ҫапла. Ҫӳхе, пӗрсем ҫӳхе, тӗслӗхрен вот, ҫынсем утмашкӑн 7-8 сантиметрен кая мар пулмалла пӗр хулӑмӗшӗ. Мӗнле пӗлмелле ҫакна 7-8 сантиметртан хулӑмраххине? Ну, юханшыв хӗррине пырсассӑн калӑпӑр. Унта, паллах, инструментсемпе ӑна малтан шӑтарса тӗрӗслемелле. Енчен те Чӑваш Республикинче эпир Ҫӗмӗрле районӗнче, Ҫӗмӗрле ҫывӑхӗнче пӑр кӗпер, пӑрлӑ кӗпер тӑватпӑр. Эпир ӑна пӗрле Чулхула облаҫӗпе тӑватпӑр ӗнтӗ. Ытти ҫӗрте малтанхи пек, или малтанхи ҫулсенчи пек пӑрлӑ кӗперсем ҫук. Ҫавӑнпа та машинпа тухма майӗ те ҫук пирӗн. Унта каҫмалла та мар эппин, тухмалла та мар. Тухма юрамасть, паллах, асӑрхануллӑ пулмалла. Машинпа нихҫан та тухас ҫук пӑр ҫине. Хӗллехи вӑхӑтран те вӑл тепӗр хӑрушлӑх кӑмакасем. Хутма пуҫлатпӑр мунчасем, ҫуртсем. Унта хӑшӗ-пӗрисем электрооборудованисемпе те ӑшӑтаҫҫӗ. Ҫакӑн пек чухне инкек пулни час-часах пулать. Мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртатӑр? Пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси пирки тоже, паллах, питӗ ӗҫлесе пымалла кунта. Вӑхӑтпа усӑ курса, ҫак вӑхӑтпа усӑ курса эпир каласа хурасшӑн. 2016 ҫулта паянхи куна 815 пушар тухнӑ Чӑваш Республикинче. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6% сахалтарах вӑл. Анчах вилнисен шучӗ паянхи куна 81 ҫын. Пӗлтӗр пулнӑ 78 ҫын ҫулталӑкӗпе. Ҫул пӗтиччен пирӗн халь тата уйӑх та ҫурӑ, уйӑх та ҫурӑ. Пирӗн паянхи куна 81 ҫын. Паллах, пӗтӗмӗшле эп калан пак шыв ҫинчи пекех Чӑваш Республикинче 2010 ҫултанпа пуҫласа пушарсен шучӗ, унта вилекенсен ҫынсен шучӗ сахалланса пынӑччӗ кӑҫалччен. Вӑл нумай мар, 100 ҫынтан сахалтарах. Пӗлтӗр пулсассӑн 16-мӗш ҫулта 78 ҫын терӗм сире. 78 ҫын вӑл, паллах, вӑл та нумай. Анчах та ытти регионсемпе танлаштарсан, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи федеральный округа кӗрекен субъектсемпе танлаштарсассӑн пӗр иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнта вӗҫӗмех пулса пырнӑ. Анчах та, паллах, ку та трагеди. Уйрӑмах вот хӗллехи вӑхӑтра, хӗллехи хутмалли сезон тетпӗр эпир ӗнтӗ пуҫлансассӑн. Пушарсен шучӗ хӑпарса пырать ӗнтӗ. Мунчасем ҫунаҫҫӗ, котельнсем ҫунаҫҫӗ тата ытти те. Пӗрремӗш вӑл, паллах, кӑмакасем тата кӑмакан мӑрисем йӗркеллӗ мар пирки, вӗсем ҫурӑлса кайнӑ пирки, вӑхӑтра вӗсен юсаман пирки пушар тухас хӑрушлӑх пысӑккӑ. Унсӑр пуҫне электрооборудовани йӗркеллӗ мар пирки пушар хӑрушлӑх, пушар тухасси хӑрушлӑх пысӑккӑ. Вот ҫак икӗ-виҫӗ самантсем вӗсем, ҫак направление пӗринде, вӗсем нумай пушарсем тухни сӑлтавӗсем. 81 ҫынтан, унта пирӗн ачасем те пур, 81 ҫын шутӗнче ӗнтӗ, уйрӑмах 80 проценчӗ ҫак вилнисен пушарӗнче, паллах, вӗсем, вӗсем вӑй питти ҫынсем, ӗҫлеме пултаракан ҫынсем. Ҫав шутран 56 ҫын пушарта вилнисем, вӗсем ӳсӗр пулнӑ. Е электроперебарпа йӗркеллӗ усӑ курман вӗсем, е сӳнтерме манса кайнӑ, уйрӑмах ӳсӗрле пирус тутнӑ пирки пушар тухать, хӑйсем ҫавӑнта вилсе выртаҫ унсӑр пуҫӑр. Ҫавӑнпа эпир ҫавӑн пекех профилактик субъекчӗсем петпе каялах ӗнтӗ. Эпир вӗсемпе усӑ курса пуринпе те ҫак ӗҫпе ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсемпе анчах мар организацисенче, шкулсенче, предприятисенче тата ытти ҫӗрте пур ҫӗрте те. Паллах, унсӑр пуҫӑр телевидени, радио, хаҫат урлӑ ҫак ӗҫпе калаҫатпӑр. Ун ҫак профилактика ӗҫне туса пырни, паллах, усси пур. Эп сире каларӑм, анчах ҫын пушар шучӗсем тата вилнисем чакса пырни. Анчах та ҫавах вӑл 81 ҫын Чӑваш Республикишӗн нумай-ха. 81 ҫын ҫурри ытла ӳсӗрле. Ҫапла. Аслисенчен. Аслисенчен ҫапла. Ҫавӑнпа та асӑрхаттарса хӑвармалла пулин те ҫынсене чи малтанах хӑйсен асӑрхануллӑ пулмалла. Инкек чылай чухне ҫынсен асӑрханусӑрлӑхне пула сиксе тухать. Ҫапла. Эпир халь правительство комиссине каялах ирттертӗмӗр. Ҫавӑн решенине хуласене, районсене ярса патӑмӑр ӗнтӗ унта. Кӗҫех пирӗн кунта Ҫӗн ҫул. Килсе ҫитет ҫӗн ҫул вӑхӑтӗнче уйрӑмах салют, фейерверксем тата ытти япаласемпе ҫунакан япаласем усӑ курасси, паллах, пурте усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пуласси пирки салютсене пур ҫӗрте ямалла мар. Квартирта, пӳлӗмре тата клубсенче тата ытти учрежденисенче, паллах, ҫулӑмлӑ япаласемпе усӑ курмалла мар пӗр фейерверкпе тетпӗр, салютсем тетпӗр вырӑсла каласан. Ҫавӑнпа та уйрӑмах вӗсемпе усӑ курнӑ чухне асӑрхануллӑ пуласси пирки пурне те пӗр асӑрхаттарнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫҫӑр хӗлле, паллах, пушар тухас хӑрушлӑх вӑл тата нумайрах. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗр вут хутатпӑр, электроэнергипе нумай усӑ куратпӑр, электроприборсемпе усӑ куратпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те ыйтса каласшӑн, питӗ асӑрхануллӑ пуласси пирки. Уйрӑмах ачасемпе ачасене сыхласси пирки кунта ачасем хӑйсене ӑссӑн аслисемсӗр нимле те шӑрпӑкпа ашкӑнма кирлӗ мар. Сирӗн сӗнӳсене шута илессе шанас килет, ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ сахалрах пултӑр. Тавтапуҫ сире. Калаҫушӑн тавах. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Аса илтеретӗп, пирӗн студире Чӑваш Республикин Чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗ Ардалион Иванович Егоров пулчӗ. Чипер юлӑр.